Chain jura tali rinani. Ya rang kwrwi tabuk gorib wngkha. Display thepa nai tongo. Tamo mobile abo? Oppo Reno 3 Pro original display. Flipkart o jeswk tabuk choli tongmani aswk kaino phalnai hinwi sao ta bo. Jon hadi Swiggy ni hoite order khaimani. Tonglamani ani mwkhang se phano toro. Hello guys, welcome back to my channel. Joto lamsogo Tiyari vlog o haino hai. Hinkhe ang tabuk aisiri siri station ni bagwi nai thangwi tongo. Station o thangnani bagwi nai ta. Amse pura bachamani late wng thangwi nai, gari se doi maliya. Pura time bo ekdom short. Hinkhe kun mote khai sokpaikha, kun hade ang bo sokpaikha, train bo sokpai rikha pura ticket takan maliya. Hinkhe tini borok le kom. Phaikhe no jaga tongmankha. Ani bwskango chwrai kaisa cute pura achukjak kap kap ya siring khe tongo. Hinkhe sokpaikha tabuk khe Ambassa o. Wngkha nahadi kwchangmani kwchangmani sailop kwrwi pura aswk khe kwchang sukha ang. Ekdom bwkhanai rok bo kobor bobor hai wng thangbai sukha sailop kwrwi kha. Tamse sasinai yang mwktwrwi bo phaitiro. Hinkhe sokpaikha Jogendra Nagar station no. Aswk kwlaina hakchal ta sailop kwrwi pura. Pura ayang khe tongdigi. Hinkhe ang tabuk nogo sokpai se, maya ko chawi teisa dogan bagwi ongkhorlaikha. First e thana ang chain jura tali rinani choi thangmani, actually choya sachujakmani. Obo kahini koloma tongo saliya. Nogo kaisa le kaisa gunda ma tongo, a nogo kaisa gunda tongo. Bo bai sachu rijakmani. Hinkhe tabuk obo swnamwi naharna. Phungo phaidi hinwi sai rwgo, swkango thangwi naijak. Phungo phaidi hinwi sao hwnkhe tabuk phung aisiri aisiri ya, mane eko 11ta rok se baji tongo. Hinkhe thangwi naikhe na ta tam hin. Hi guys, dogano phai sukha tabuk se, hwnkhe chain hwnkhe swnamna bagwi nai aro kaisa Basundhara o, ang taro swnamo hwnkhe ba, hwnkhe sarigo mane hinwi sajak bai exchange khaina bagwi sajak, kintu exchange khailiya, rang kwrwi tabuk gorib wngkha. Hwnkhe exchange khaikha hwnkhe same ojon ni mannai, kintu ba swnammani abo rang marnai hinwi sao, 3000 kahai thangnai hinwi sao ta. Hwnkhe bagwi exchange khailiya, rang kwrwi gorib wngjak, o maso belai kheno. Hwnkhe ta khai dogano phaijak rang ajilaina bagwi, yango rang ajina bagwi mobile swnamwi tongo, norok kisa phunuk rwsi wano. Hadi. Obo wngkha display thepa nai tongo. Tamo mobile abo? Oppo Reno 3 Pro original display. OLED phu, twma phu, original phu. Ang khai iko oboni display hi berajak. Hwnna bo rwngya, sibo siniya, saibo manjakjaya. Iko omo khe chini dukan. Bogo sa nwngo swkango wngkha sokpai o samani. O, ikola. Obo boat ni wngkha. Tamne earbud. Sok baijak joto original. Tamne bono Flipkart ni price bai phalai sana nang. Flipkart ni price bai, mane Flipkart o jeswk tabuk choli tongmani aswk kaino phalnai hinwi sao ta bo. Hinkhe je nang rok phaina phaidi, iko tongbai nahari kwbangma tongo. Iko 50 taka dami iko rok bo tongo, earphone rok iko naisuna phaidi. Yang khai iko cover, phone cover, phone cover tei koyek din ni bisingo tei bo naithok naithok kwtal kwtal sokpainai hinwi nai sao. Hwnkhe aphuru norok naimanai hai se. Naikhe easy kahai pura. Kintu ba je thepanai bwsa saimano. Bwswk kosto. Ni mai chalaijak ya, tabuk khai kono hari mangso roti chalaigana. Oh. Chagana kho. So guys, hwnkhe tabuk khe chwng dogan bodo khailaisinai, 7ta baji tongo. Daphini bono khasinai, chain nahana nango, chain nahar tei kha hwnkhe hatiro khalainai, nogo thangsinai, sela katini aswk tongliya. Hwnkhe tei 60 mili nakha ta. Aboni dam phano 440 tei 400 kong ta. So hey guys, tabuk khai chwng nogo sokpailaikha. Hwnkhe tini biyang twijani sal bawi. Ani chwla ano tei fast food rok chara nai tongkha bo ano. O koyekdin bini, mane bini wngkha wngjak do gas wngjak thani bagwi ne, bo bo chaya, ang bo chariya. Fast food ma chaya baluk suka. Hinkhe tini khe beng twijang sal pawi nai order khlai kwrwi nai bono chanai da hinwi swngwi bono order khlainai twi rwphaikha. Tabuk khai iko nahari. Hingke tamo order khaikha phunukgano. Hingke iko nahari chain to swnam twi phaikha. Borok je jora tali rimani pura kisa te sijago. Aswk sijakliya. Pura ang chajak suka. Hingke phunukgano tam tam tukha. Iko nahadi Swiggy ni hoite order khaimani tam tam order khaikha nai. Hingke iko nahadi chicken lollipop kaisa iko nahadi. Ampai hingke obo hingke chicken karai. Hingke obo khai rumali roti. Obo guys, hingke iko nahadi chicken lollipop khe bo saichung nai paikha. Hingke obo khe tabuk mui, do mui kisa bai rwla. Wngbai se maisa sinai. Ang khai chicken karai thokjak sugo pura. Chicken lollipop. Hingke nahadi iko nahadi rumali roti. Tolama ani mwkhang se pan toru. Hey guys, mai to chabai kha. Ekdom bohok phati twi phati twi kwlainai. Chakha mai rok to. Hingkai tabuk thuna naige. Face mask Mamaearth ni. Obo lagai naigra nakho. Naigra kho ta khana phungai kha hingke bwswk tei naithok. Nahadi, boti boti khe lagaijaknai omo tongo. Hingke tabuk lagaigra. Koita tongsido bisingo. Kaisa rok sing khna. Kaisa no. Hi ha ha ha. Ang bwkhano khai rwkha de. Clip pen thangkhe. Iko bwskang naha, bwskang, bwskang ni. Kita kenda sa. Style tikhlani bagwi rao ta. Tama abo khebo khebjaya no. Ang bogo ba, bwkhano bono khana rwngya. Ang suka. Khai phano khabla sa hwnkhe bai ko yang se phai tongo, ang bo yang se khadin sabo. Tongthu, je khamani. So guys, hwnkhe kaisa packet to kaisa no mano, ang khe bwkha chongkha dui tinta mannai hinwi nai. Hwnkhe tabuk tini ni video aswk jora wng sinai, malai no khwna phungo next vlog o. Tini jotoi tata bye bye good night, je ani channel no subscribe khaijak rok subscribe khai ribai do.